M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye sabata ino, sabata yachitatu mu nyengo ino ya masautso Ambuye athu Yesu Khristu. Lero limene ndi lolemba pa 9 March 2026. Ndipo mu nyengo ino ya masautso Ambuye athu Yesu Khristu, Ambuye Yesu akufuna kuti ife tikhale abwenzi ake enieni, pakuonetsetsa kuti tikonjezera mapemphero, tikusala zakudya, komanso tikupititsa patsogolo ntchito zachifundo mmoyo wathu wa Chikhristu. Komatu kuti zonsezi tipititse patsogolo, kuti tichilimike pa ngodya zimenezi za nyengo ya Lenti, ife tikuyenera kuti tiwamvetsere kwambiri Ambuye zimene iwo angathe kutiuza malembo ake oyera ndi zimene zingathe kutithandiza kuti tikhale bwino moyo wathu wa Chikhristu. Leronso Ambuye Yesu akufuna akulankhuleni. Leronso Ambuye Yesu akufuna andilankhule. Ndipo mawu athu oyamba amene Ambuye Yesu akufuna atilankhule lero akuchokera mu buku lachiwiri la Mafumu. 2 Mafumu mutu wa 5 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 5a. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Council Isaac Nkhono Songeya kuchokera ku Maria Mthandizi wa Akhristu Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Luka mutu 4 kuyambira ndime ya 24 kulekezera ndime ya 30. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu a m'buku lachiwiri la Mafumu. Panali mkulu wina wa gulu lankhondo la mfumu ya ku Siriya, dzina lake Naamani, amene anali munthu wokhulupirika kwambiri kwa mbuye wake. Mbuye wakeyo ankamkonda Naamaniyo kwambiri, chifukwa choti ankhondo ake ankapambana pa nkhondo, popeza kuti chauta anali naye Naamaniyo. Naamaniyo adali munthu wamphamvu ndiponso wolimba mtima, koma anali wakhate. Nthawi ina Asiriya adagwirako mtsikana ku dziko la Israeli, kumene ankathirako nkhondo, ndipo mtsikanayo adasanduka mdzakazi wa mkazi wa Naamani. Tsono mtsikana uja adauza mkazi wa Naamani kuti, "Bwanji kodi osati ambuye anga apite kwa mneneri ku Samariya kuti mneneriyo akawachize khate lawoli?" Naamani atamva zimene adanena mtsikana uja, adapita kwa mfumu nakayiwuza kuti, "Mtsikana amene tidagwira ku Israeli uja wanena kuti ndipite ku Samariya kuti mneneri wakumeneko akandichize." Pamenepo mfumuyo idamuwuza kuti, "Ayi ndithu upite. Ine ndilemba kalata yofotokozera kwa mfumu ya ku Israeli." Choncho Naamani adanyamuka ulendo wopita ku Samariya, atatenga ndalama za siliva 30,000, ndalama za golide 6,000, ndiponso zovala 10 zapachikondwerero. Atafika kwa mfumu ya ku Israeli, adapereka kalata ija imene mawu ake anali akuti, "Landirani kalatayi. Tsono amene ndakutumiziraniyo ndi Naamani mtumiki wanga, ndipo ndikufuna kuti inuyo munchilitse khate lake." Koma mfumu ya ku Israeli ija itawerenga kalatayo, idang'amba zovala zake chifukwa cha chisoni, ndipo idati, "Kodi ine ndine Mulungu amene amapha ndi kupatsanso moyo, kuti munthu ameneyu azindilembera mawu oti ndichize khate la munthu wake? Nchodziwikiratu kuti iyeyo akungofuna chifukwa choti ayambane nane." Koma mneneri Elisa atamva kuti mfumu ya ku Israeli idang'amba zovala zake,
adatumiza mawu kwa mfumuyo akuti, chifukwa chiyani mwang'amba zovala zanu? Alendowo abwere kwa ine tsopano lino, kuti adziwe kuti ku Israeli kuli mneneri. Motero Naamani adadza ndi akavalo ake ndi magaleta ake, nakayima pa khomo la nyumba ya Elisa. Tsono Elisa adamtumira wamthenga kukamuwuza kuti, pitani mukasambe mu mtsinje wa Yorodani kasanu n'kawiri, ndipo muchira ndi kuyeretsedwa. Koma Naamani atamva zimenezi adakwiya kwambiri nachokapo. Popita iye ankati, ine ndimaganiza kuti atuluka kubwera pano, ndipo ayimirira natama dzina la chauta mulungu wake mopemba, naweyula dzanja lake pamwamba pa nthendapo ndi kundichiritsa motero. Kodi Abana ndi Faripara, mitsinje ya ku Damasko, siposa mitsinje yonse ya ku Israeli kuno? Monga sindikadatha kusamba mitsinje imeneyo ndi kuchiritsidwa. Pomwepo adapotoloka nachokapo molunda. Koma atumiki ake adasendera pafupi namufunsa kuti, pepani bambo, kodi mneneri akadakulamulani chinthu chachikulu inu simukadachita? Monga nchapatali kukasamba monga momwe mneneriyo wakuwuziranimo? Motero Naamani adapita ku Yorodani, nakakhuvula m'madzimo kasanu ndi kawiri, malinga ndi mmene adamuwuzira munthu wa Mulungu uja. Pompo adachira, ndipo thupi lake lidangoti see ngati la kamwana. Choncho adakhala woyeretsedwa. Pambuyo pake Naamani pamodzi ndi onse omperekeza adabwerera kwa mneneri wa Mulungu uja. Adadzayima pamaso pa Elisa namuwuza kuti, ndithu ine ndadziwa tsopano kuti pa dziko lonse lapansi kulibe Mulungu wina koma wa ku Israeli yekha. Tsono landirani mphatsoyi kwa ine mtumiki wanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti palibe mneneri amene amalandiridwa bwino kumudzi kwawo. Kunena zoona, paja panali azimayi amasiye ambiri pakati pa Israeli pa nthawi ya mneneri Eliya, pamene mvula sidagwe zaka zitatu ndi miyezi 6 kotero kuti munali njala yayikulu m'dziko lonse. Eliya sanatumizidwe ndi kwa mmodzi yemwetu mwa iwo aja, koma anatumidwa kwa mayi wamasiye wa kumudzi wa Serapiti m'dziko la Sidoni. Panalinso akhate ambiri pakati pa Israeli nthawi ya mneneri Elisa, komabe panalibe ndi mmodzi yemwe mwa iwo aja amene adachiritsidwa. Amene adachiritsidwa ndi Naamani yekha wa ku dziko la Siriya. Anthu onse amene anali m'nyumba ya mapemphero muja atamva mawu amenewa adapsa mtima kwambiri. Adayimirira namtulutsira kunja kwa mudzi, nkupita naye pamwamba pa phiri pamene adamangapo mudzi wawo. Adati akamponye kunsi, koma iye adangodzadutsa pakati pawo nkumapita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye Yesu akufuna atilankhule makamaka pa nkhani yokhudza moyo wathu wa Chikhristu, zaulere zonse zimene ife timafuna pamaso pa Mulungu. Pa nsembe ya misa ina iliyonse mungathe ndikhulupirira kunena kuti timakhala ndi cholinga. Timakhala ndi cholinga chimene tabwerera ku nsembe ya misa, chimene tikufuna tipempherere tsiku limenelo.
Ndipo tikamachoka kwathu timakhala tikufunitsitsa kuti tikakumane ndi Mulungu amene ayankhe cholinga chathucho. Tikakumane ndi Mulungu amene atiyankhe zimene ife tikusowazo. Kandi matenda timafuna kuti tikumane naye Mulungu amene atichiritse. Kandi kusowa kwa ntchito timafuna kuti tikumane naye Mulungu amene atitsekulire mwayi wa ntchito. Kaya mwina ndikusowa kwa banja timafuna sona feso tikumane ndi Mulungu amene atitsekulire mwayi woti ife tipeze banja. Koma Ambuye Yesu akufuna kuti ife timekaye nkudekha pang'ono, nkusinkhasinkha kuti kodi n'chifukwa chani zaulere za Mulungu siziperekedwa kwa inu, nanga n'chifukwa chani zaulere za Mulungu siziperekedwa kwa ine. Mawu athu a Uthenga Wabwino amene achokera mu Uthenga wa Luka akufotokozera zimenezi, komanso ngakhalenso mawu oyamba akutsindikaso zimenezi amene akuchokera mu buku lachiwiri la Mafumu. Mu buku lachiwiri la Mafumu tikupezamo an interesting figure, munthu amene anali pa ubale wabwino ndi Mulungu, Namani. Namani zimamuyendera chifukwa chani? Namani anali wamkulu wankhondo amene anali odziwika bwino kwa mfumu, amene anali ndi chuma chake, amene anali ndi kuthekera konse, chifukwa chonena kuti anali ndi chuma kuti adakatha kuchiritsidwa ku mavuto ake. Mbali yomweyonso Namani sinde kuti anangokondweretsa mfumu okha, sinde kuti anangokhala pa ubale wabwino ndi mfumu yokha, ayi. Komanso Namani tikumva kunena kuti amakondweretsa Mulungu, anali pa ubale wabwino ndi Mulungu. Koma ngakhale Namani uku zimayenda kuti ubale wake ndi Mulungu unali bwino, komanso uku ubale wake ndi mfumu udali ubale wabwino, koma ali ndi vuto mthupi mwake, akudwala matenda amene analochititsa manyazi, matenda amene amamutsitsiratu munthu, ali ndi khate. Ndipo Namaniyu anayesetsa kutsatira njira ina iliyonse kuti khate lake lichiritsidwe, khate lake lithe, koma sizimatheka. Chuma chake sichinamutengere ku machiritso amene amafuna, kudziwika kwake sikunamutengere ku machiritso ake amene iye amafuna, ubale wake ndi afumu sunamutengere ku machiritso amene iye akufuna, ayi. Kodi amene akubweretsa machiritso mwa Namani ndani? Amene akubweretsatu machiritso mwa Namani ndi Mulungu, koma kudzera mwa mdzakazi, mwa mkapolo, mtsikana amene anamugwira ku nkhondo. Ndi amene akumuwuza mkazi wa Namani kuti bwana watu atayesera kupita ku Samariya, kumeneko akachiritsidwa, kumeneko akathandizidwa. Taonani amene akubweretsa chipulumutso mwa Namani, Mulungu akudzera mwa mdzakazi. Kodi chipulumutso chanu chili kuti? Uthenga Wabwino lero ukutiphunzitsa kunena kuti iwo amene ali onyozeka, iwo amene ali otsika, iwo amene ali pafupi ndi amene ili gwero la chipulumutso chathu. Nthawi zina tikamakhala moyo muno timalemekeza zinthu zakutali, nkumasiya zinthu zimene zili pafupi, nkumona ngati kuti zakutalizo ndi zimene ife zingathe kutibweretsera chipulumutso. Chipulumutso cha Namani chili mwa mdzakazi. Nanunso chipulumutso chanu chingatokhala chili pafupi nanu kwambiri, nanenso chipulumutso changa chingatokhala kuti chili pafupi nane kwambiri, koma mwina zimene ine ndimaona ngati zingathe kundithandiza, koma mwina zimene ndimaona ngati zingathe kundiyenereza pamaso pa Mulungu ndi zinthu zimene zili kutali kwambiri ndine. Kenaka pamene tikusinkhasinkha zonena kuti Mulungu akudutsa mwa mdzakazi, mwa mkapolo, nkubweretsa uthenga onena kuti ku Samariya kuli chipulumutso, atapita kumeneko akayesere, tioneno tsopano kumene kuli chithandizo cha Namanicho ku Samariya. Nobody could have expected kuti ku Samariya nkukhala machiritso a Namani. Chifukwa chani? Asamariya anali akunja. Asamariya they were Gentiles. Chifukwa kuti Asamariya anali akunja, palibe munthu amene amayembekeza kuti chipulumutso chake nkukachipeza ku Samariya. Leronso chipulumutso chanu chingatokhala malo amene simukuwayembekeza. Leronso chipulumutso changa chingatokhala malo amene sindikuwayembekeza. Kodi mawu oyambawa akutiphunzitsa chani? Akutiphunzitsa kunena kuti Mulungu tingathe kukumana naye malo ena aliwonse, tingathe kukumana naye mwa wina aliyense, tingathe kukumana naye nthawi ina iliyonse. Alipotu atumiki ena ndi aku Samariya mpaka napano. Timati tikamva kunena kuti afatha kuti amene ajawo ine ndi ayi sindingapiteko kwa iwo aja. Tili ndi kalisti kathu ka ansembe amene timawatsatira. Tili ndi kalisti kathu ka atumiki amene timawatsatira. Ansembe ena, atumiki ena, alaliki ena mpaka napano adakalibe aku Samariya m'moyo mwanu.
koma tomwina chipulumutso chanu chili mwa iwo amene tikuwatenga kunena kuti sangatipatse zimene ife tikuzisowazo. Kumbukirani kuti mwa Msamariyayu Mulungu anangodutsamo, mwa mdzakaziyu Mulungu adangodutsamo ngati mmene angathe kudutsira mwa uyo amene mmaganiza ngati kuti sangakuthandizeni, sangakupatseni chipulumutso, sangasinthe moyo wanu, sangabweretse madalitso m'moyo mwanu. Kodi ndi ati amene mpaka na pano ndikuwaonabe kuti ndi Asamariya? Tikumbukire kuti Asamariyawo Mulungu amagwiranso ntchito mwa iwo. Uthenga wabwino lero ukutithandizanso kuti nafenso tisingesinge kuchokera m'mawu oyambamo, ndipo tikuona kunena kuti pa mavuto amene Ambuye Yesu anali nawo mtumiki wawo, si mavuto amene anakhalira ndi Afarisi okha ayi, ndi aphunzitsa malamulo ayi, koma ngakhale abale ake aku Nazareti samakhulupirira za umulungu wa Ambuye Yesu. Chifukwa chani? Aona Ambuye Yesu akukula mu ubwana wawo wonse, akupala mataba ndi bambo wake, nkumanena kuti tsono mpulumutsiyo nkukhala uyu amene tamuonayo. Lero tikamakhala nafenso tisinkesinke pa mawu amenewa, kuti kodi ndi madalitso otani amene mpaka na pano ndikuphonyana nawo chifukwa chonena kuti ndikuganiza kunena kuti uyu ndikumudziwa ndi mpalamatabwa. Kodi ndi zaulere zotani zimene ndikuphonyana nazo zimene mpaka na pano timanena kuti uyu ndikumudziwa ndakula naye. Kodi ndi zaulere zotani zimene ife tikuziphonya mpaka na pano timanena kuti uyu ndikumudziwa ndaphunzira naye. Adaphonyatu madalitso anthu aku Nazareti. Nafenso tu tatiyeni tapempha Ambuye kuti Ambuye mutithandize kuti ndithe kuzindikira kunena kuti madalitso amene ine ndingathe kuwapeza mwa wina aliyense ndi madalitso amene ali anu, sa munthuyo ayi. Chimene chimatilepheretsa kuti tiziona uNazareti mwa wina aliyense amene angathe kutithandiza ndi chifukwa chonena kuti timaona ngati kuti amene uja ndi amene akutipatsa madalitso. Timaona ngati kuti afathawo ndi amene akutipatsa madalitso. Timaona ngati kunena kuti mtumikiyo ndi amene akutipatsa madalitso. Ndi zoona inde anthu ife timakhala ndi kusankha kwathu. Anthu imatha kukhala nkunena kuti chaka chino zivule zitani ndikwatira, koma ukwati wa ine ndikufuna kunena kuti adzandidalitsire father akuti. Kodi chimakupangitsani chani? Nchifukwa chani simufuna father A, nchifukwa mafuna father B? Nthawi zina chifukwa noti pali chibale, well and good, palibe vuto. Koma nthawi zina zake chimene chimatha kutipangitsa ndi chifukwa chonena kuti mwaena tikuonamo Nazareti. Mwaena tikuonamo Nazareti kuti awa atakula nawo, pamene mwaena sitikuonamo Nazaretewo. Tikumbukire nthawi zonse, mukumbukire nthawi zonse, ndikumbukire nthawi zonse kuti wina aliyense ndi chipangizo cha Mulungu. Ndipo madalitso amene timalandira sakhala munthuyo ayi, koma amakhala madalitso amene ali ochokera kwa Mulungu, akungodutsa mwa munthuyo. Anthu aku Nazareti adaphonyana nawo madalitso. Kodi lero chimene chikundipangitsa kuti nziphonyana ndi madalitso ndi chani? Kumbukirani nthawi zonse kunena kuti Mulungu amagwira ntchito mwa munthu, ndipo Mulungu salephera chifukwa cha munthu amene Mulungu akugwira mu ntchito. Mulungu muloleni kuti akhale Mulungu. Mulungu ndi wamphamvu, ndipo Mulungu amene ali wamphamvu ife tikafika pamaso pake tili okhulupirira, tili ndi chikhulupiriro, mphamvu zakezo, zaulere zakezo zimene ife tikuzisowazo zidzawolokera ndipo zidzapezeka mwa ife. Amen and amen.